Gikundi kimwe kia Njuri Ncheke kiria gitongeretwe ni Adriano Aruyaru ibatirimanite ngarune ya Njuri Ncheke Nchiru ni batumiritie CS Kindiki ya mwaria wa Mount Kenya na kinya kwithira ari mutumwa wa kithirikari bamenetie Rigathi Gachagua bakiuga nateaniritie rutere ruu. Kaitene o kau mukarigiti wa Kuruba Embu nibo Nyangi Ndiriri Andrew Ireri namenetie na kuregana buru na abunge ba Mount Kenya East ni kumuthura yawe mwaria wa rutere ruu. Ariuga buu burionania abunge baba batikurita ngugi yoo niuntu ibo bathuritwe ni akari, nibo batire kwithira nindi bakiararakia na ti kuria ungi ubariria. Nibongelete kana nongelete buu ni kureta mbatho ati atikatungiria na kinya aringi kura, na no kutuike kinya kaumo ka kuwa kwa Kindiki. Mukiri wa Mithika gatoni bura kwethia. Gikundi kiria kiambiririe na antu bakai na mworoto jwa kwiyika gavana Kawira Mwangaza batongeretwe n'uria mukariri iti wao kaitene ka Adriano Aruyaru, ikiumite Malabu na kwa mpundu e mwingi. Na ara mangiri ya akuru ba Njuri Ncheke baungene amwe, indi igita ri bakiyika waziri wa ukaria bwa ndene Professor Kithure Kindiki kwa mutongeria na mwaria o Mount Kenya. Professor Kithure Kindiki ethire ai mutongoria wetu wa Mount Kenya East, uria watwile Laira Mantu ki president, ethire ai link yetu ki president, ethire ai ndaraca yetu iria twakinyaa tukaunda twakinyira president wetu. Akuru ba Njuri Ncheke ibategete boona kwina mukuru wao umwe uri iguru na aria ugwitwa Professor Kithure Kindiki. Na bautega boona Professor Kithure Kindiki i mwana mwathiki. Na i mwana mwathiki atia? Nontu naitani Njuri Ncheke supportaa thirikari iria irio, nikio Kindiki already na usupport President William Ruto igana kwa iga, na batwi tukwenda gwika records clear. Riria tukuuga uu, tutikuuga ati Mount Kenya East kayathukene ya Mount Kenya West, hapana. Tucokeria nkatho atongeria ba Mount Kenya West mono, nontu ibaragwatanire na inya wibo support mwana wetu Professor Kindiki. Nontu itwiji ara uria twitite mbere, kabuthure inya Professor Kindiki ai makamu wa rais. Ibang'ana benda uu, bara benda uu itwone. Ya mwisho, kura nacio nitaragwa. Nontu Kindiki kuri antu ndaigirue muntu umwe Miru ii agita akiuga, "Hapana, no Tharaka Nithi." Turenda kuuga uu, ugatara kura cia Miru na cia Tharaka Nithi, kura nkuruki ya milioni ii. So na Kindiki agitegwa, nategwa ruetu, na ariambiria na kura nkuruki ya milioni ii. Ukaitene kau bawite ibakugwata mbaru na kwiyika utongeria bwa gavana o kaunti ya Meru Kawira Mwangaza, o Tharaka Nithi Muthomi Njuki amwe na Rais William Ruto. Njuri Ncheke yitanairia thirikari iria irio, Njuri Ncheke yitanairia na wathani buria burio, kwou baatwi Njuri Ncheke ya Meru, the old Meru, ina kaunti ijiri, Tharaka Nithi na Meru County, itugwetanirie na thirikari ya president wetu, Daktari William Samoei Ruto. Njuri Ncheke nibuo bauga twi nyuma ya Ruto? Umbonieni, twi nyuma ya William Samoei Ruto? Ibwega. Na twina ngavana wetu Kawira Mwangaza. Nwe twi nyuma ya Kawira Mwangaza? Twi nyuma ya Muthomi Njuki? Mukuru wa Njuri, uria uri ome na aria utigwitania thirikari ya Mheshimiwa William Ruto, uu kaurite. Uria utigwitania na thirikari ya Ngavana Kawira Mwangaza, uu kagitite atia? Kaurite. Nandi guti na ithimi bingi binene nkuruki e biu. Nontu thirikari igita ria Peter Munya, Njuri ni emusapotire. Ima kana ti ima? Igita ria Kiraitu Murungi, Njuri ni emusapotire, keta amusapotire. Igita ria Kawira Mwangaza nario, kinya rio Njuri ikamusapoti ega na kwega. Na mono mono Njuri nikaragia kinya utongeria bwa ekuru, na nikaragia gioto kia mwekuru. Nontu mwekuru no mwanka amenyerwe. Amwe nabo mukariri iti o Njuri Ncheke kuuma Embu Andrew Ireri, na atianilitie untu bubu buria bwambirirue ni abunge ba Mount Kenya East, akiuga ikonania kwi antu bamamirite ngui yao iria bathuriri. Ambunge acio mari kuo ni maronania matena wigiririku mwega wa utongoria. Ucio ni undu wa mbere. Wa kairi, Andu acio twamathurire na makibirwa thiini wa National Assembly, nigetha makoragwe makiaririria andu a kuria maumite. Koguo undu ucio, tondu ti murutu sauti kuuga ni wetikira, ni twamukania ndakae gwitikira undu ucio, ati atuike mwaria wa Mount Kenya East. Atuike mwaria. Ni nionire wana ambunge engi a kuria Mount Kenya West, wanao magisabuta ndeto icio, ambunge 48. Wira ucio tiguo twamathurire. Koguo undu ucio wa kugaania andu a Mount Kenya, undu ucio ni twaurega. Nkiripotera Weru TV kuuma Tiania, mbitawa Mukiri wa Mithika.